Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uzur mazé hodún sunnot asé, sunnot iínoré pabondi gorá foribó. Uzur sunnot iín goillé tuáñr uzu mukammol óibo diya. Ene to foroz, uzur foroz sairgán, e sairgán fa zailé íbar uzu ói zaibói. Te sunnot ziín asé, íin adai goillé uzu mukammol óibo. Tuáñr uzu de asé zendilla goríyoré córiyote goríbolla hoói de háiye, hé mozin tuáñr uzu mukammol borabor furafuri óibo diya. Te sunnot asé de uzur mazé, foila ek nombor mazé tuáñtti uzu cúru goríbar cómot mazé niyot gorá foribó. Uzu ibá kiyólla gorídde, nomaz foribólla, yáto janazar nomaz foribólla, yáto de asé Kuran Córif telawot goríbolla, yáto de asé sójida telawot, sójida goríbolla, endilla tuáñtti niyot táa foribó. Yián óilde sunnot. Dui nombor mazé uzu cúru goríbar cómot bismillah fora foribó. Bismillahir Rahmanir Rahim. Eddur ibá tuáñtti fora foribó. Tin nombor mazé dunú hátoré tuáñtti de asé, sulgi, eçé átor zibá giya asé, ibáre átor sulgira hoó diriya. Átor sulgira hoó de añddi ibá bora bora, yiánoré eddur lóti agottí dui fela foribó. Sair nombor mazé de asé miswak gorá foribó. Miswak zibá gasor giya gas loiyóre goré, ibáre miswak hoó. Zodi gas nái óne hoilé nizor oñle de asé miswak gorí faribó, sunnot adai óibo kom az kom. Te fañs nombor mazé kuli gorá foribó, galor mazé faní diyóre bála gorí kuli gorá foribó. Te só nombor mazé nakor mazé faní diya foribó. Nakot faní dibar torika, faní loi engori di nakot ógole faní, baade indi oñle de asé nakor oñlor bútore oñl gola diyóre saf gorí diya foribó. Yián óilde sunnot. Te háñt nombor mazé zodi ruza no raké de manúic ódde óile gorgora gorá foribó. Faní zibá galor mazé kuli goríbolla diba, ibá loiyóre zibá engori gorgora goré. Ibáre de asé añárattú bála gorí gorgora gorá foribó. Te bála gorí de asé saf gorá foribó. Nak óile nakor mazé yó bála gorí faní diyóre. Te kitabot leké de, eçé nakor mazé yó ekkán norom hañddi asé bóle. Hañddi yián foijjonto faní gola diba diba, hañddi foijjonto foóñsa foribó. Tóile sunnot adai óibo. Ancto nombor mazé gar uzu banaibór ze hissá asé, íin foittókkanoré tinbar tinbar dúa foribó. Esadolla muk duir, mukóre tinbar dúa foribó. Át duir, át ekkanoré tinbar. Endilla den át, baঁ át, tinbar tinbar. No buzó? Foittókkan azare, hissare tinbar tinbar dúan sunnot. Te no nombor mazé guñça matár de asé mosá gorá foribó. 10 nombor mazé dunú hanor baár de bútoror hissá asé diya, hanor baár de bútore ibáre de asé mani mosá gorá foribó. Te 11 nombor mazé dari asé de no ziya, dari, darir nisor hissá ziyán asé, yiánoré de asé hílal gorá foribó. Morot fuaindótti dari asé de hísabe faní diyóre, dari fatol ódde óile bála gorí de asé faní diyóre engori hílal gorí lari diya foribó, bútore faní gole fán, samra foijjonto foóñse fán. Ar dari bicí góno, eçé oñl gola dibar honó rasta nái, héndilla góno dari asé de manúic óile, ene uottí darir uottí faní loiyóre engori fuñsi felai loi zaibói, faní dhali di loi zaibói, bútore ek fota engori hílal goríbar zorurot nái. Te 12 nombor mazé oñloré de asé hílal gorá foribó. Oñl zibá dui mara, oñloré engori hílal gorá foribó. Théngor oñloré yó endilla gorí ore de asé oñl gola diyóre filal gora foribo. Eçe oñl faní no gole diyo asé tái tái. Te bot kiyór de asé oñl uggúa uggúa beci bazaiya, eçe maze faní no goli fuaite aigiyé de óile uzu no óibo, etolla oñlore filal gori diya foribo uzu banaibar somot maze. Te ei 13 lombor maze uzur zaga zin asé, uzu goribálla hoide háiye muk duwon, át duwon, theng duwon, inore bála gori dhola foribo. Cúndor gori dholi dholi ore dúa foribo. Te 14 lombor maze uzu goribar somot maze mesalor tor uore át ekkán dúiyi, ar ekkán dúiballa, ekkán ziyán dúiyi yían no fuaibor age ar ekkán dúa foribo. Guñça uzu banaibar somot muk dúiyi, yar baade át dúa foribo. Tóile muk dúi baade essá zirailam, muk fuai giyói goi baade át dúilam. Át dúiyi óiye essá zirailam, át fuai giyói goi theng dúilam, sunnotor helaf óibo, endilla no fare. De fottekka de aza hissá zin dúiyum, no fuaibor agottí de asé, inore ki gora foribo? Dúi fela foribo. Yián óilde sunnot. 15 lombor maze uzur zaga zin dúiyum, inore tortibor sáñte dúiyum. Zen niki foila cúrur maze dunú átore sulgira borabor dúite hoiye, sulgira borabor dúi felailam. Yar baade de asé kuli goitte hoiye kuli goillam, yar baade nakot faní dite hoiye nakot faní dilam, yar baade guñça tamam siyarare mukore dúi felte hoiye dúi felailam. Yar baade de asé át din yián dúi felailam, yar baade mosá goillam, yar baade lasotti zaiyore dunú thengore sulgira borabor dúi felaiyi. Tóile endilla goriyore uzu bana de ibare hoó de tortib. Endilla gori uzu bana foribo. Ulda fulda uzu banai no fare, sunnotor helaf óibo. Theng dúilam, baade át dúilam, baade muk dúilam, endilla óile uzu de asé ulda ói zaibo goi. Yián kéyal gora foribo. Te 16 lombor maze denda hotti uzu cúru goribo, denda age dúilam, den át, yar baade bañ át, theng ot endilla den theng age, yar baade bañ theng. Endilla gori ore de asé dúa foribo. 17 lombor maze matar mosá gori diya, matar de asé foila agor hissá ziyán asé, yíanore de asé mosá gori, inti mosáre cúru goribo. En no de ki fisotti mosá cúru gori ore indi muúmikká anilam, endilla no. Muúnti mosá enduri loi zaiyore fissá, yáni cúru muúnti gora foribo mosá. Baade fisotti hótom goribo endilla ari. 18 lombor maze golar mosá no goriba, gordanore mosá gori fariba. Engori mosá goijjé ói giyé matá, yar baade hanor maze engori mosá gori bútore baáre fissá mosá gori, baade engori ore ziba añára fuñsi loi, ibare gordanore mosá gora hoó. Tóile iba mosá goron sunnot. Golare de asé baski engori golayo mosá gore, iba de asé sunnotor helaf gora no fore. Yián de asé aró bolke bidaat buli hoiye, yián guná, yián gori no fariba. Tóile dule 18 wan foijjonto añára uzur sunnot aziya zani faillam. Acá gorir ze bái ainde uzur sunnot age no zainto, acá gorir aziya video clip iba funiyore uzur sunnot bekkún mukammol bábe zani faribo. Yar baade no zane de, hoi no fare de báiyain ókkol asé, tarar hañse foóñsai dim. Ar góror maze fuain suain fuzziyain ókkol asé de óile tarare yó cíkaiyum. Tóile endilla gorí zodi añára amol ín gorí de óile Allah taala de asé añárare beci ajor ókkol dibo, beci suwab ókkol dibo. Te endilla sunnot mozin uzu goríballa añárare bekkúnore Allah toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.